Parti salo Monu SK Parani salthang bwkhak Tarbonsora amchaini lukurok buino swrwngwi borokbo khatong laiwi agriculture rokni thaino sak baithangni khlainani bagwi pal pal khe hoklaikha. Sal brum brumno kwrwng kwrwng thaini Tiprasarok obo hai kheno thai hogwi baglaiwi nalai tongmani jora tabuk. Hinkhe chwng khe ba tangwi naiya tongnai, bui kaphru chwngbo kablai siwano, ulo bui bai baksa mwnwi da manno uansugwi hoklaikha jotono nokthai khungsa tangwi manrok phano wngsithung hinwi. Naiwi naidi Kubui Kok TV ni mangpili o. Tani bai bogolo khoklai man tini oro. Iro. Sa bele phol bagan joto dokhol khai, ala chwngbo dokhol khai nai phle. Sebo dokhol khai? Ujang, Tarbonsora borok. Tarbonsora borok. Ino ta khoklai man ke bo jaga khoklai tongmani ba? He Tarbonsora, poi mo Tarbonsora kini SK Para simo. Obo forest jaga din na agriculture jaga? Agriculture jaga simo. Ake koi bosor nok tini, ake koi bosor ni pore nok tini ake khoklai tongmani na, age rok khokya diba? 10-12 bosor kabel mese je bosi be jiya. O je dokhol khai hinai rok ke, bo ke koi bosor romoi dokhol khai tongma na? Ojang. Ojang. Bolai ba 10 bosor kha khaimani. Nok office ni borok no sadi saka je tini obo hai khe khoklai mani rok nok sadi saka ba. Tani sajanai be dokhol khaimani ngor se khai ble, sini bumung sa sini gla. Ani bumung khai Bhagyojoy Tripura. Kami khai? Kami SK Para. SK Para. SK Para. Nok tini tani bai khe bolong khoklai tongmani. Chwng tini bolong hongmani karon khai jaga jaga chwng nungkha. Nini hoi, tini Bonkumari, Panisagar, tini Solengta, Rubber Bagan, obo hai joto system wng tongo je sorkar maidhyome je sorkar rok jaga jaga arkai oi, nini horticulture, agriculture, forest department khai oi, joto jaga arkai tono, o jaga ba chwng je Tripura hani borok, chwngni parani borok wngwi, chwngni kamini borok wngwi, chwng tongthai jaga nokha kwrwi, hatai kwrwi chwng tongnani bonchito, chanani bonchito wng tongo, chana mai kwrwi tongna nok kwrwi wng tongo. Oboni bagwi chwng tini je nok kwrwi tongmani ba, chini para se hingkai je Tarbonsora, obo khobjagwi bagan, agriculture di hingka na. Agriculture. Agriculture department. Bok jaga jaga bahai nini sorkar rok agriculture, nini horticulture, forest department, nini cha bagan khai chwngno je jaga di Tripura ADC bising chwngno je bonjiro khai tono. O jaga je bonjiro khaimani ba chini bukung bara, chini je local borok, chwng Tripura basa, Tripura bubagrani basa wngwi, chwng ki o hadai chwng tongnani odhikar kwrwi doi. Kintu je phai nungkha chwng je mokol nungjakmani kok khai, nini phatani borok phaikhe bok jaga mano. Bono tongthai jaga rogo, bokni bai kunu action lajakya. Hingke chwng i hani borok wngwi, chwng i parani borok wngwi, chwng jodi o bong phangya tangkha khe chwng bonji tongo, wa kongsa tangkha chwng bonji tongo, chwngno arrest khaio, chwngno kok sungjago. Oboni bagwi chwng tini i horticulture, agriculture department hoite, bini bagan hinwi chwngbo sio, sibung chwngbo tongnani ha kwrwi ba, nokta kwrwi ba, chwngbo tongnani nokta jaga, nokta dola salana bagwi chwng omo tei samungno khaiphaio. Ono oboni bagwino chwng obo tini o joto chini parani borok chwng jono kuthumjalai chwng tini bolong hogo. Nong media rok phaimani bagwino onek hambai. Nong nang jotono khulumma chini hingkai aro chwng ni sorkar, nini je kunu sorkar, nini Motha wngthung, BJP wngthung, CPM wngthung, Congress wngthung, kendro wngthung, chwng joto sorkarno chwng haido khaio, chwng je jaga, nokta jaga rokni bagwi chwng bongno haido khaio, aswkno ani kok. O agriculture department ni borok rok tamo phosol khai tongmani bagwi? I agriculture department borok khai no thaichuk khaio, hingkai thaichuk khaio, lichu khaio, lebu khaio, abo hai nini nana rokom borok abo hai khai tongo. Chini je chini jaga no sei phele. Hingke onek, onek bosor wngkha, motamuti bosor onek dukjak. Hingke chwng obono chwng lama, chwng lanani moton, chwng achuknani moton chini kunu chwng khaina moton kwrwi. Bo sorkarno chwng tang hai paina. Hingke tabuk khe chwng chini borok khasijaka, chini tabuk yak chwng kok baksa wngnai wngkha. Chwng jerokom aro chwngno je bonjito khai twi, tabuk aro chwngno bonjito khaimaya twi hinwi chwng tabuk o jagano chwng lana bagwi chwng tabuk bolong khoi tongo. Tabuk sa jora office ni borok rok le phari phaikha? Phaiya kho, tabuk sa gani office ni borok chwng bai kok phaiya kho. Nok jodi bok phainai phaiya, bo kunu solution riya khe nok tama o bolong no yakarnai na yakaya? Yakaya, chwng thwiya sak, chwng jaga bai, chwng nokta jaga tango chwng tongnai. Phai phung chwng yakaya, phaiya phung yakaya. Nok sal bwswk romwi yakhe hoklai tongmani tini? Chwng tini no prothom ong akhe romlaikha. Ngai tini jodi ongya, kuno mungsa ongya, chwng khana bo phainai, khana phainai, jengbo thwiya sak chwng ro chwng SK Para bo jaga side o bo? SK Para bazar ni tabuk ijang, SK Para bazar ni ijang poschim side o kale, poschim ni ijang, SK Para poschim side. Obo hai kale ijang. Mo elaka khai mane obo khobjak khai SK Para Dolesing Para, Riyang Para obo hai mo soman soman rel lama ni ijang ata, rel lama baloi ijang bakal.